sa mga leading drugstores nationwide. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pagkuswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts, Professor Edgar Baraveda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangugon niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa Sambayanang Albayano. Okay, good morning. Maray na aga po giraray mga tugang. Welcome sa sarot na naman na presentasyon kan sa tuyang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Sa hindi pong makaribanan kami ni Professor Seth De Matera sa kudyan alas 12 nin pagkaga. Nasa baba muna sa aming partner. Partner, morning. Aha, alat na partner tayo. Maranta ba, okay na? Oh, okay na. Digdi sa tuyang simanal na programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Dahil sa tuya akan BU Extension Management Division. Sige partner, paki-introduce ang sa tuya. Okay partner, dahil na pa siya para haluyon. Ay, by the way pala, kumusta mo sa mga pag-ariba dyan sa Laucan Bicol University? Iyo. Happy founding anniversary sa CAL. College of Arts and Letters. Apat partner, ang CAL, 21st founding anniversary, ang College of Arts and Letters, ang CBEM, Yan, sa ang Mulyaman. CSSP, asin ang College of Science. Yan, apat na yan. CSSP pa, no? CSSP. College of Social Science, College of Science, and then ang CAL. Apat mananggat kita. Apat, opo. Happy founding anniversary sa Toyaga, boss. Nag-ipsot mo na kita mo. Iyo, baga. Okay, dito na pala masyado partner ang tuyang pag-restorya, introduction. Nasa linya po mga tugang yung napagkagaan sa tuyang makauron. This time, may kakauron kita partner, may kinaraman sa Barangay Micro Business Enterprise. Okay. O BSM. Tama ba ako? Barangay BMB. Yan. Yep. Nasa linya partner, nasa Laucan sa studio, si Professor Eman Borsercan, Bio Tabaco. Sir Eman, good morning. Marinaga sa imo. Maray na agam po sa gabus na taga suwaybay kamining programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Kumusta kay Sir Sir Ronel? Makakaabot po sir. Dahil pa kita nakapasar naman partner, Iyo, dahil pa. Okay, tamang-tama partner ang yung pag-restaurant yan, may kinaraman sa pagninegosyo. Takadaklan mga sa mga barangay ta, iguan mga saradit na negosyo, na tindahan, na usually duman nagijaran ang mga pagiribat ta. Kung may mga kaipuan, immediatamente, mga sari-sari store, may mga barbershop, asin, iba pa, nanyaraon dyan. Kung so immediate na pangaipuan asin serbisyo, dyan na maduman ngo na bago magpasentro. Tama, Okay, tama. pero igwa partner digdining law na nag-gobernar digdi, ining barangay micro barangay micro business enterprise. Okay. Tamang partner niya si Professor Eman na yung makapagpaliwanag sa tuya kung ining barangay micro business enterprise. Sir Eman, good morning. Giraray. Good morning po sa Giraray. Yaon po ako para mag-explicar kang ining sarong batas na pinatas sa kang sa tuyang kongreso kang 2002. Ang sa iyang titulo ay ang Barangay Micro Business Enterprise na pirmahan po ini kang panahon ni President Gloria Arroyo. So ang objeto kaining kaining batas na ini is ma-encourage na to encourage the formation and growth of the barangay micro enterprises. Sa kung ta po sa record ngunyan, mostly or 99.63% na record kang list of registered establishment is nasa category kang micro business enterprises. So only about 37% ang registered as national or bigger negosyo, darakulang negosyo. companies, So, mga large corporation. Yes, mga large companies na niyo. Yes po. So with that, the
background kang kaining batas na ini is since policy kang estado kang gobyerno ta na ma-hasten ang economic development, so gusto ka ining batas na ini ma-integrate ining mga informal sector ta, so may mga negosyo na sa barangay level na ma-integrate sinda sa mainstream economy. Okay. So sa papaagi na takwanan sinda ki mga insentibo and mga benepisyo sa anong ini. So pag sinabi ta kayang BMBA o yung tigabudang Barangay Micro Business Enterprise, ang definition kay ni base duman sa Section 3 kang nasabing batas, RA 9178, is any business enterprise engaged sa production, sa processing or manufacturing of products, kaiba na duman so agro-processing, as well as trading and services. Kaya lang, dapat ang total assets is, ang threshold is 3 million and below. Duman sa 3 million and below, dapat, ay kaiba na duman sa computation, so nakuha niyang capital sa pamamagitan kang loan. Pero, so kantidad kang real property, so kantidad kang daga, dahil siya duman kaiba sa computation kang threshold na 3 million. Okay. So, yun po yung ano duman. So mga services man na banggit kay ding batas na ini is so mga professional baga po sir na nagpa-practice kan sa indang profession like yung mga accountant, lawyer, mga doktor, kaya lang maka-qualify lang sinda or maka-avail lang sinda kang mga benepisyong kay ini. Makikwat sa Reman. Maka-avail lang sinda kay ining mga benepisyong ini kung na-attain ninda so qualification set by kaining ano na yung ani po ito na dapat 3 million ang threshold capitalization. Tapos nagpa-practice ka sa imong profession. Bako siya sa number of employees kasabay diyan ang usual baga pag micro ang empleyado sa definition kang DTI 10 and below kasabay siya naman so kategorya o prerequisites na makasabay ka sa BMBE sa number of employees or pigi-employee mo. Yes po sir. Ang actually po sa sa category po bagang micro, small, medium enterprises, MSMEs. Yes po. Pag sinabi tang micro, ang category 1 to 9 employees. Ang category mo diyan is micro. Then pag small ka na 10 to 99. And then pag medium 100. yan 100 to 199. And above 199 is yung mga large companies na po siya. Okay. Pag 200 and above. Yes po yung category base po sa record kang available record sa PSA po sa category kang ano po. So tanganing ma-fast track po ining ano kasi yaon baga po ang kadaklan na sa tuyang mga entrepreneurs na nag-engage digdi sa micro at sa barangay micro business enterprises. So nailing kang gobyerno ta na dapat matabangan ta ini and mai-integrate sinda sa mainstream economy. So with that nag-create ki batas iyon na nga ni po ining ano na 9178 so BMBA Act kang 2002 so tigtatawanan ki mga insentibo so mga ano ta so mga registered na BMBA saro sa mga insentibo duman iyon na nga ni po iyan tax exemption so once na nag-ugwa ka na ki certificate of authority kasi ining pag-apply pa lang po kay ning ano kay ning BMBA Sa sir nag-apply? sa original sir kang 2002 kang niluwas so IRR ang madumang ka sa treasurer's office kang city or kang munisipyo. Apo. Okay. Kaya lang kang naipasar po so Go Negosyo Act kang 2016 if I'm not mistaken po. Go Negosyo Act. So Go Negosyo Act. So itong registration na ito nilodge na po sa nag-create sa Go Negosyo Act na-create so negosyo center. Okay. So ngunyan so mga pag-iribatan na mga practicing entrepreneur po barangay kung gusto ninda ma-avail so or mag-apply as a beneficiary kang BMBA pwede na sinda magduman sa mga offices sa indang mga munisipyo Negosyo sa Go Center. Negosyo Center. Sa insyal sa naka-attach sa LGU?
LGU po, okay, sir. sige. Pero naka-umbrella po ini sa DTI. Apo. DTI. Sige. Ito, kang initial na nila inano ini pong batas na ini, ma-apply ka duman sa Treasurer's Office and masabit kang mga requirement. Ngunyan po, online na. So, Sa Go Negosyo na Center, sir. sa negosyo center na po. Then, Negosyo Center. Apo. Pag sa proseso kaya, bago ka mag-apply kang BMBE, dapat registered ka na po. Okay. Pag Na- sinabing registered, Sir Eman, saan registered? Sa DTI? Sa ano yan? Opo, sorry. So, sa mga qualification na nganing maka-apply ka kaning BMBE, so dapat registered ka na. Pwede kang, kung sole proprietorship, sir, ang business, siyempre sa DTI. Pag ano naman po, pag limbawa corporation, kasi ang corporation pwede man. Basta di mag-abot naman sa 3 sa million threshold na, po threshold na 3 opo, million. sa like po yung corporation, pwedeng so association po, pwede man so ining kooperatibo po. So kasi requirement po siya. So dapat may DTI ka kung sole proprietorship ang business mo. Then pag partnership ka, syempre uwa ka dapat na certificate of registration from the SEC SEC. man Opo, from the SEC. Then pag sa kooperatiba ka, dapat mayroon kang certificate of registration from the CDA. Opo. Tapos itong certificate na ito, dadarahon mo po siya duman sa negosyo center kasi requirement siya. May staff man ang Sir, dahil siya mako ang mayor's permit? Apo, makakuha pa po okay. siya sir na permit sa sa Arin po, sir, pangalan arin sir makapagpapalit. maenot, sir. So pag-register niya duman sa negosyo center or kay pan kompleto nung niya mo na DTI kung sole proprietorship, DTI din pasiring ka sa mayor and din pa dumang ka sa negosyo center. Ano Apo, kaya yan? maiinot po muna sir so registration Registration. from business. Sa DTI. Kaya sa DTI, yung business sa name. Opo, opo. Sabi ni Professor Seth. Opo, mainot po muna ito. Then, syempre, ganing makapractice ka po, baga kang negosyo, ka na, Mayor's makuha ka permit. man kay permit sa Mayor's- LGU. mayor's Makuha permit. ka mayor's Okay. permit. Pag ugwa ka na po kayo ng mga requirements na yun then that's the time, pwede ka na Okay. proceed duman sa Iyon. Negosyo center. Negosyo center. Usually ba, minsan, pigahagadan pa kitang barangay clearance, kay Puan pa yon. Opo, sir, sa So, sa barangay clearance, tapos sabi, piga, apot ka sa mga Sir Seth na mapaditay mo na, and then Apo. mayor's permit, then pwede ka na magdemand sa negosyo center. Makomply mo na itong tulong requirements, tama ba? Apo. Ano kaya? Sa ingon yan, sir, ning one-stop shop. Kaya. No, tsararuan lang. Dahil paano? sa ano dahil na pa? sir sa ang mga LGU kaya sir Iguana. may ano baga sindang one stop so tigabot ng one stop shop sa business process licensing Yeah. office ninda na pag nag-register ka kang business mo automatic maupa mo na Business center ninda. Apo. Okay. May issue ka kang gabos sa mga requirement then kung gusto mong ma-avail ang benepisyo kang batas na ini then that's the time ma-file ka or ma-apply ka duman sa negosyo center. Kaining para makakuha kanin mga benepisyo, Kaining mga benepisyo sa BMBE. Apo, oo. Okay. Tapos pag halimbawa gusto mo man na i-avail so tax exemption kasi sarot baga sa mga put kini sa incentive or natigtatao kining batas na ini is tax exemption. Pag magpa-ano ka sa BIR, tama pa-registered ka baga po kay Puan ta magpa-register sa BIR. So pag nagduman ka sa BIR, i-ano mo siya na BMBE ka. Para makalibre ka naman siguro sa income tax. Apo, iba pang ma-avail klase mo ng siya tax. no, may ma-avail mo sa mga benepisyo buda insentibo kay itong kang batas na ini. Then duman sa BIR, i-declare mo la BMBE ka. Tanganing ma-avail mo ito sir. So ano ta? Sir, ano, sir? Ari anong mainot? Maparegister ka muna sa negosyo center o sa BIR muna? Depende kaya po sir. Kung halimbawa registered ka na, then nag-avail ka kang nag-file ka para maging beneficiary ka kang BMBA. So, ang assumption ta, ugwa ka na kitong mga dating records. May dati ka ng record sa BIR. Kung ugwa ka ng dating record sa BIR, then that's the time ipapa-change mo siya tama. na ano mo na. So in short, sir, maaano ka, mainot ka sa mainot ka sa registration mo na sa negosyo center bago ka magpa-BIR. Ano, kung bago pa sana Apo, kung bago negosyo pa. mo. Tangani pong pag Maka-avail nag-record ka na ka, ka. ma-avail mo na Kasi si... tama ito kay Seth. So, pag in-approve ka naman ka na beneficiary kang BMBE, saka ka madaman sa BIR. Okay. Para sa tax exemption naman. Apo. Tapos sa BIR po, kaya ang
exempted lang po sinda sa income tax. Income tax Pero payment. so business tax na 3% percentage. Kasabay pang ganito. Mabayad ka mo po. Oo. Saro yan po sa mga insentibo Oo, duman oo, kang oo. income tax exemption. Saro pa pong exemption, saro pa pong insentibo na Incentive. tigtataos kang batas sa mga beneficiary kang BMBE is yung exemption sa coverage kang minimum wage law. So gusto kong okay. sabihin po kayo kung halimbawa merong minimum wage sa Bicol ngayang 475 yata ngayon ang per day. Kung hindi ako halimbawa ngayon sir, nasasala. 475, pwedeng dawa, day ka mag-ano duman, day mo tigba-violate so itong batas Kasi na ito. may nag-apply may ka kay exemption ka. Opo. Okay. Automatic sir. Pag once na na-issuean ka na kang authority to, certificate of authority, pag na-approve kayo sa application mo sa BMBA, i-issuean ka kay certificate of authority. So ito na ang sa imo, magpapatunay na Exempted ka. exempted ka na sa ano. May ceiling, alba 475 mo ang minimum. May ceiling sa sagod ano ko sa nadigdi. Ngayon 300 or 350 or mas wala siya. Wala Depende man na sa ano. silent si bata sir, basta nagkakaintindihan si employer buda si employee. Kung pira lang ang minimum na itataos sa employee. Siyempre sir, compensated man dapat duman sa ano. So warang specific na si batas, basta ang sabi duman exempted exempted siya sa coverage kang minimum wage law. So dyan sir, siguro dahil silent ang provision na yung kang law, siguro ang exemption, minasabay kung na pwede man na sobrahan mo ang pasweldo. Ano? Pwede Diba? ba na Pwede. yun sir kung gusto mo Kung medyo maray-ray na ganun. maray-maray, Oo. oo. Okay. Pero effort ko ba partner, tayo sulog pa partner, pag empleyado ka, obligado naman ang employer na ma-avail ka ng employee mo sa mga mandated benefits, SSS, pag-ibig, The same, PhilHealth. sir. Pwede ma-apply kang ma-exempt ka rin, di o talagang under the law. Mandatory man ni Oh, Garreta. di ka pwedeng ma-exempt yan sa di ka So ma-exempt. ano lang, Kasi- existing, so existing minimum wage Minimum lang lang. sa Oo. area Anyway, of operation. Tama ka Okay. may partner, may mga ano man dyan partner, bracket baga. Kung Opo. pirali ba 3,000 ang monthly salary mo, ay 3,000, sabi mo lang 5,000, may bracket man na pigil. So mabase sa bracketing, Opo, baga po. oo. Kung baga ang Okay. employee-employer share, ano? Okay. So mga social security baga po sir, tapos so mga health benefits na entitled duman sa empleyado, Cover man gila na. cover man po gira-rise inda. Duman lang po sa minimum wage Sa bracket na napagka, ay sa salary na sa salary, napagkagrihan. opo, duman sa kasi minimal man lang po baga ang sabi nga ni kan Supreme Court, minuscule man sa ang profit kay ni. So dai ka man pero po ikaklaro ko man po na kung halimbawa existing na baga si negosyo. Ngunyan may empleyado ka na. May sabihin ta nga may duwa kang empleyado tapos biglang naisipan mo na mag-apply sa BMBA. Bako retroactive po. So epekto ka itong yung kampatas. So itong nainot mong empleyado, man giraray po. So ninda, so sweldo ninda. Ibig So sabihin- i-hire mong bago Sa- na registered ka na, doon pa lang siya halimbawa, ma-effect. partner nga nagsildo ng dating 500 per day to, Oo. then nag-apply ka sa BMBA, na-approveran, di mo pwedeng Oo, ibaba siya. Ma-violate baga po siya kang May law man siya sa diminution, diminution opo. of salary. Oo. Bawal Bawal po ito. Bawal yan sa law. Pwedeng balakaw-lakawon na lang itong diwa. Ay, may ka yan sir, may sarong kaso sa Supreme Court, dinesisyon na ni Justice Leonen. Ang nangyari po, may sarong tindahan. Tapos may kinuha siyang tendera, babae. Ang sweldo niya, inot na taon 2,500, nag 3,000 sa pang 2 taon, sa pang 3 taon, I think 3,500 na, nagtataas. Kaya lang, tinaraman niya ito kang tulong taon na tinaraman niya so tindiran niya na dahil ka na nga na maglaog. Di sa madaling sabi nagtubod man so tindera na dahil mo niya maglaog, tapos only to found out na kung nag-verify siya kung noarin siya giraray ma-resume kang employment niya, na-found out niya na sinalidahan na pala siya. Okay. So nagreklamo siya sa nag-file siya kaya dismissal? illegal dismissal so Dismissal. nangyari sa iya. Tapos kang na-dismiss siya, sabi kang labor arbiter, ay na-found out kang labor arbiter na illegally dismissed. So pinabayaran siya May back pay, back pages pa ito. Kaya lang reinstate pa yata ito. day pa sir. So sa level mo na kang Sa labor level arbiter, naman na, day pa man siya totally so gabos na claim na tig niya. May tinawalan lang siyang certain for tapos dinag-apila siya,
pag apilan niya sa NLRC, dinagdagan kasi illegally dismissed siya sa back pay, may, sa mga may differential. percentage pa. May certain mga ano Hanggang pa. sa nakaabot siya sir sa Supreme Court so kaso. I-inelevate kang employer. Opo, tanag-aapila. Opo. Sabi kang Supreme Court na although ngaya illegally dismissed ngaya si ano, pero dahil taman ngayang ano, minuscule man lang nga ka ng salit income. man sa na. Oo, so bali Kagahagad pa ko tanin mas dagdag mas dakula pa duman sa ano sa ma-receive niya. Kinompute kang ano sir, kinompute kang NLR, kang labor arbiter, umidabot na 600,000. Oh. So Total na babayaran. total na back babayaran wages, kang ano, opo. Tapos hanggang inelevate sa ano sabi ng Supreme Court, minuscule man na kan ang profit. Kaya nga ni nag-avail iyan kang BMBA, tanganing ano niya. So mga incentives na ano niya. So kung iaano to siya, i-compute ngaya ang back pay sa mga other claims niya na base duman sa existing sa existing na rate. Talagang magiging unfair man nga iyan duman sa nota. Salit man lang Halos na- nga so babayadan niya duman sa empleyado niya is 6 times na sobra duman sa sa negosyo niya, sa mga inventory niya. So Pera sana silang ipinabayad ka Supreme Court. tigpa-recompute siya sir. So binaba so kang So, amount binaba so decision duman sa NLR tanganing i-compute po si I-recompute gila yun. i-recompute kahirak man nga kaya Ayun nga man lang. nag-register nga siya sa BMB nga nang maka-avail nga ng incentive tapos Kasi sir, tama yan sir. Actually, ang pinaka-objective kang lay is maka-provide ning services sa community and then maka-provide ning employment, no? Opo. Na dai kayang i-provide kung dain itong mga incentives na ito. Yan ang pinakang ano niya. Kaya gayud kinatigan ito kang Supreme Court because iguaning law. May lay na ang ining exemption na ini is to help the business, no, na mag-exist. na mag-thrive po. May encourage po baga so mga na mostly ba kung mga sari-sari store sir mga diamond talagang bako mo siya register dahil siya informal nga ni ang paka-coin kang digde kang batas na mga nasa informal sector sinda. So para sindang legal personality na so sa perspective kang law inexistent sinda kasi dahil nga ni sinda register. Binabigyan po ng mga informal mga businessman. Apo. So kaya tig-encourage na ma-integrate siya sa mainstream economy sa pamamagitan na i-encourage na mag-register sinda. Tanganing ma-avail ninda so mga benepisyo na para sa inda. So iyo po iyan so saro duman sa mga kang ining regarding digdi sa minimum wage law exemption. Saro pa sa mga exemption kay ni is tigtatawanan sindang special credit window. So mga financing baga sir na priority. Nag-mandate si ining batas na ini na so mga financing institution kang na tawanan ki special window tanganing maka-avail ki mga capitalization ining mga barangay micro business enterprises. Tanganing ma-encourage nga ni po bagasinda na magano. So sa tuya baga yaon po si Land Bank, yaon po si DBP, yaon po so naka-attach na agency kang so financing institution man na naka-attach na sa DTI. Iyo pigurumdum ko kung anong agency to. I mean sarang organization na nagtaon nin mga involved sa microfinancing. Apo. Tanganing matabangan po ining mga kasaraditan na nagnegosyo. Although sa dit siya, nakaka-create baga po siya ki-employment. Na-employ niya so sa diri niya, kung nag-hire pa siya ki mga ibang tao, at least so poverty baga sir na address. So unemployment na address. Kasi pag may trabaho ang maski sa tao. dua partner na makuha mong empleyado, walang bagay na yun. Yes, oo. Tanatatawan Tapos sa ropa na baga, garo na ano mo man, nakakaigo ng recognition sa saradit na negosyante by helping them. No? Kung pabayaan ta, Yes. di man baga nasa-saturate kang mga danakulang businesses ang up to sa
ang down to the barangay Oo. level, di ba? So kung daiyan mga ini, mga salit na negosyo, madumang pirmi sa sentro, Oo. di ba? Apo. Tapos bako readily available ang mga services sa community. Magayon po yan. ang Ayun. Saka partner gad tapos Sir Eman, ang ultimamente ka ang garap kag denominator, nagkakaigbunin economic activities Yes, sa tama. lugar. So, Nag-spur. spillover effect. Spillover baga, sir. effect Opo. now. So Oo. kabilugan ang epekto kaya Apo. ano. Natatawanan ta ki purchasing power. So hinire nga kang halimbawa maki-encourage ba kita ki 10. So 10 itong mag-hire ki 3 kada sarong business entity. Di na-solve mo na naka-hire ka ki 30 empleyado. So 30 empleyado nagkawgasindang purchasing power. Tama. Tama. Oh. Actually, Yan ang epekto. actually sir, ang Legazpi City for example kan panahon ni Governor Noel, kapimitang nakakahuron. Ang saro kan mga reasons ko nata nang gagana sila sa mga bidding baganin mga ayan may ma-invite ka ngayon mga businesses, mga BPOs. Apo. Iyo ang presence partner kan mga universities. Kasi ini pala dakulang bagay na nagpo-produce inin mga ning workforce. Totoo yung partner. Oo. Kaya yung ano niya, sabi niya, kaya siya, sinda, ang LGU that time, ayun lang siguro ngunyan, is nagtataunin mga taba assistance talaga dyan kung anong pigahagad. Taiyan pala, partner siya sa development. Kaya baga, minsan may nagburokas ngayong call centers. Kasi naipapahiling nila na, ano nila pag sinda nag-encourage, araw taon-taon, araw kayo na nga nag-graduate, araw Kung kayo mga partner, igwa ka nang mapaling pag-abot sa human resource requirement, Yes, igwa na tama, kita. tama. Yan ang Ang ayun, pinaka yes, sir. importanteng component ka sa negosyo is the human Actually, resource. partner, iyan ang dahilan ko nataan mga urbanized areas. Yung lugod ang mas na nade-develop. Totoo yan. No? Di yung nagiging magnet kang mga negosyo because of these factors. Yes, so, Kaya ito big-explain ni Professor. Magayon nun talaga ini. Kaya lang mas magayon nang ngunyan sa ururun-urun ta. Mas ma-familiarize na kayan sir. Tapos totoo lang first time ko yung yung mga negosyo center. Wala ko kung ano lang iyan. Wala ko extension lang iyan kang DTI. Tama ito sabi ni Sir Eman, subaybayan ko parehas kami sa entrepreneur. Iyo nga ni, maray pa ka mo. Sa Oo. creation kasi ito nagpuan Oo. sa BMBE and then Go Negosyo to supplement na nga ining ma-empower lahat sa mga salitan mga negosyante through LGUs. Nang LGUs mandated man kan sa local government code. Iyo. Yung mga Partner, land medyo information. maano na ako ha. Ayun, Sa hindi pa- para mo na. Medyo may okasyon. Yan naman ako ni So, partner. babayaan ko na si Professor. Magayon yan, hindi pa Ay, sa ay, rin ay, yung partner, partner. tama. Lalo na sa pagpasabot baga partner sa mga gustong magnegosyo sa barangay. ganyan. Nakulaw na yan na Ayaw. insentibo talaga. Para ma-encourage Aha. sila. Okay, Eh, partner. Thank you. Mapunta ako sa iyong partner. Oo. Sige. Design kita. Okay. Okay, thank you partner. May didumanong kaya sa tuyang partner. Ako man taon-taon pa. Yun nga, nagkasarabay-sabay sa okasyon ninyo yan. Pero sabi ko sa DINMI, mapaising mo na ako may obligasyon kita. Okay, balikan ka tabi Sir Eman. So sabi mong may insentibo. Panduwa na sabi mong insentibo na is that na exempt ini sa mga pick-upon na mga taxes, Apo, etc. sa exemptions rin kang minimum sa wage. minimum wage. Ayan. So, sa financing, sa sir, financing, priority sinda. kinakabel Saro ka pa, kay sir, yan. microfinancing. Apo. Ano pang sunod tabi Sir Eman? So, technology transfer po baga, sir. Okay. So, sa technology transfer, production and management training, kaya nindang maka-avail ka ito. Tapos, siyempre, inibagang mga since informal sectors in the baga, sir, mostly kayo ni limited lang ang sa indang knowledge. So, kung magigiya lang sinda, matatawanan sinda kay mga idea, may educate sinda. Halimbawa, matauta sa inda si mga bookkeeping training mga sir. Na manage ninda si fund din. Capacity so, building. capacity building. Pag nakaka-capacitate sinda, so maita-translate siya na ma-improve ang sa indang Iyo. ang sa indang business operation. Tama ka so dyan, Sir Eman. ma-tried na iyan. Tama ka dyan Sir Eman. Usually, yung mga na-observe ta mga ENOT, I think na yan, akan mga ENOT nangyayari ni na sarong tindahan, minsan bigis talaga kung sa klase, sabi ko, sarong tindahan, mabukas siya, marambungo ng ENOT. Apo. after 2-3 months, mahiling mo, araghago na siya. Mga non-saleable items, imperdibly dagong. Ito pala Sir Emma, discover ito na, dahil sindang bookkeeping Apo. or simple recording lang kang nindang. Ngayon, saan sa BMB, ma-avail nindang? Pwede po iyan sinda mga kabilgan. May mga training po baga natin ang DTI. So Turuan sila ng maano simple lang sinda bookkeeping, ano? opo,
ano lang sinda duman, ma-inquire lang sinda anong mga available training na pwede sinda mag-inquire duman sa mga negosyo center. Kasi ito nga ning DTI baga mandated kang batas na ini na suportaran. Sa negosyo. Bako lang sa paraang financial, pati ining sa mga capacity building kay ining mga anong ini. Ayun, capacity building, yun yung mga training sa pa-training may kay mga, ining. minsan yung mga gatherings, yung focus group discussion, yun ay yung pwede yan sir ma-avail kang sa DTI. Siyempre, depende man giraray sa kung anong mga nakalinyadang programa kang DTI na Ang financial aspect ka, Sir Em, halimbawa ngayon may 10,000 ka, paano yung paggastos kayo ni, paano yung prioritization? Pasabihan sa pwedeng itang training sa mga BMBE recipients. Pwede yan sir sa sa record keeping baga. Record Tapos keeping. financial planning or Literacy financial literacy. Pwede yan i-request kang mga beneficiary duman sa DTI duman sa negosyo center, pwede sila mag-request duman na mag-conduct training or seminar manungod sa arugan ng mga bagay. Then para nganing makapacitate nga ni ining mga beneficiary ta. Pag abot ni Sir Eman, sa nabanggit mo ka sa bago, so technology, innovation, ano ang mga posibleng intervention digdi sa iraram kaning BMBE? Ining sa technology invention kaya sir, bako lang DTI baga po ang Apo. may yaon man po ang DOST. Halimbawa baga po, gusto mo ngayang matabangan ka ngayon sa packaging mo. Para maging mariray ang presentation mo lamang. May label ka na. Opo. Tapos, so, syempre, sir, food, alimbawa, nasa food industry ka or food manufacturing ka, kaya po, so technical expertise nga kang DOST. Kasi sa level mo, wala ka masyadong aram or knowledge. So, pwede mong itap si DOST para duman sa pwede Pati ka siguro sa handling sa technical aspect kang Tapos yung hygienes ma-observe pa manggirari, etc. Pwede tag itap kayo ng DOST. Mga technical concerns. Kasi mandated man po ining mga government agency like DTI, DOST, yung UPISS ay baga sir. So Institute of Small Scale Industries sa UP. Pwede man sindang itatap or base sa batas kay iba sinda duman sa mga agency na pwedeng itap tanganing ma-promote nga ni ining ma-encourage so si different BMB. agencies pa rin ang pwedeng i-involve partner ka-collaborate. Okay. Pwede man sir ang CDA sa cooperative development kung kooperatiba baga po sir ang pwede man po si TESDA kung ang technical training skills development yung technology and livelihood resource center kay iba po sinda duman sa mandato kang batas kay iba sinda duman sa na dapat ining mga agency ini tabang para kumbaga, ma-promote po. approach ka ni para ma-promote ining BMBE, holistic siya. Tanyaw na sa participation kan mga iba-ibang agencies kang gobyerno. So, assistance kaining mga government agency duman sa BMBE beneficiary is paramount, sir. So, very important in sa ano ang pangaipukan sa rong BMBE recipient, itatao kang, depende sa pangaipo, itatao kang concerned agency na yan. Kasi mandated po ini. Pero syempre, sir, maagi kita sa normal na channel or request pag maano ka ngayang request ka something arog kaya na. Tas daday maninda aram kung ano ang pangangaipuan mo sa halimbawa kung kaipuan mo palan ngayon. So business matching maga sir na tiga po. Saro pa sa mga beneficiaries sir na pwedeng ma-avail kang is yung tiga po bagang sa business matching or so promotion, marketing. Sa marketing baga po sir kung po inot na inot pag may mga trade fairs baga sir invite si mga saradit para exhibit ninda si product ninda tanganing ma-expose ninda sa sa mandato kang DTI na tabangan sinda sa exposure and marketing kan sinda mga products. Ito itong maliban duman sir sa pag mga jobs fair na yan. Uga pa sindang tiga po na business matching. Dahil baga nag-registered si BMBE beneficiary duman sa DTI. Ngunyan, so database ito, na-access ito kang mga potential or mga private business entities and non-governmental agency na halimbawa, may saro ngayang business na nagsusource out ngayon, halimbawa sir, may sarong business ngayon, naghanap siyang local supplier kang halimbawa seaweeds. So dahil si BMBE beneficiary na yaon duman sa system,
nalilink. Garo nasa database ka na, Oo. pag naghanap sa mga possible na mga suppliers or mga buyers, yaon ka naman sa system, pwede kang Pwede kang ma-identify na pwede kang source ng supply. ma-match ka. Taini yung ngayon, matching. naghahanap ngayon siya sa naghahanap ngayon siya local supplier. Tapos ugwang BMBE na Ma-supply. na ini ang negosyo niya, nagpo-produce siya kay mga arog kay ni. So nga ning ano si production niya, hanapan siya. So iga po daw business matching. Pigmamatch. Igmamatch. Pighanap din ka pareha. Opo, na ini ngayon naghahanap kay Kay product. supplier, Okay. tapos ini man naghahanap man kay buyer. So i-match sinda na. Part i-answer kang insentibo na. Papagtuparon ang duwa. Opo. I-match po sinda duman sa Okay, kada ko lang sa- maliban opo, duman sa- pala sa ini parte ni Kangaroo marketing sa parte kang alba sa promotion naman anong ginigibo ito sa mga exhibit yun Opo, ito opo. sa mga trade fair Opo. na Opo. part of the expenses most of the Apo, expenses minsan shouldered baga, sir, by ang DTI. kaya nag-shoulder na kaya DTI na. Usually, sa mga Oo. booth, ano na lang si exhibitor sa mga product na lang. na-display So na lang. magastos na lang siya sa mga Ayo. pre-taste or food taste baga, sir, usually. Allocation, malapit Ang na lang mga sila. araw, oo. Ako lang Tangaling. isikaan sa parte kang iba may di ba? Maabot na lang sa invitation kang DTI, minsan may DA, etc. Display your products, mga araw Apo. kayo ni. Yan, parte ang kang mga insentibong pinitao sa rarom kang BMBE. Kung ma-join ka baga, sir, yung mga trade fair, sa registration pa sana, mahal na. Mabayad kang stall. Subot mo. Subot. Oo. Mga 15, ayan mga 15,000, mga Tapos minsan, 20,000. depende sa organizer, kung may na-generate ka duman na profit or sales, May minsan share may pa yan. share pa sinda duman. Minsan pag may mga maobligado ka pang magpa-sample, mag-pre-taste, etc. Charge ito sa iyo. Opo. And then may mga something na mga Opo. grabing expenses pa lang gano'n. Although baga part kang expenses Promotion. kang business sa marketing promotion, iyan. So malilimit mo na si Ayo. by Expenses. exploring this opportunities na mag-join ka sa trade fairs or inorganize kang DTI or kung anong government agency na ating tatawanan mandato kang batas na ini na tatabangan sindang mga saraditang mga negosyante. So dakulang bagay para sa Halimbawa ngayon, Sir Eman, ako ang negosyo ko, poultry racing o kaya piggery, kay puwang ko yung sanggatos na orig ngayat, maray ngayon ang negosyo Apo. sa orig ta, ma-Disyembre na ko lang need. May pwedeng agency na magtabang pa dyan, let's say ngaya, involved ba ang DA na ako yung masupply sa imo kang piglet, ako yung masupply sa imo kang, so ano yan, may mga arog ka na sitwasyon tabi. Maliban doon sa technical, sa financial, etc. Pag-abot sa let's say arog kayo ni, igwa man kayo may silent daw ko yan po, sir, ang okay. ining Pero Baka pwede sa ibang siguro, agency na siguro yan, baka no? pwede mo ma-explore nga, sir. So, ma-approach ka lang sa DTI. Si DTI na ang sa imo. Ma-facilitate man. Ma-facilitate Ma-connect. kang opo. Oh. Tapos syempre, sindabaga ang may original mandate na tabangan ining mga Baka mahanap na lang sinda lang ibang paagi na lang. na yan, matabangan sa mga usually baga ang mga government agency nagkakawasin ng mga pro-partnership sa kada mga program baga ninda na minsan activity kang DTI yaon si DA. Di ba? Yaon sa iba. Ang ano pati ang mga stakeholders I mean fisheries halos proparehas man lang. Pag may alam mo sa mga people's organization baga sir mga na POs, NGOs, ma-create nga yung business, halos mailing mo yaon si DTI, yaon si suportahan talaga opo. Ganun sa sanga-sanga ni Sir Eman. Halimbawa ngayon assuming doon sabi mo na kay puan ko yung 10 piglets para for the start. And then later on, ay kay puan ko pala ngayon yung mga feeds. Pico-connect naman iyan. Pwedeng i-facilitate naman pwede yan, naramdaman. sir, kung Kaya lang, depende yan sa pakikiano mo duman sa DTI. Tayo, syempre, sindabaga, may mandato man lang talaga na arog lang kayo eh. Pero dahil mo man siya makukumpel na i-ano mo ngayon ako ya. I-connect mo lang siya sa DTI. I-ano ka lang. Ang DTI na sa overall supervision sa implementation kay BMBA. BMBA. I-connect ka na lang yun sa DA. So, linkages baga sir minsan. Ililink ka na lang yan. Pagkorabuli. Mangyari Sir Eman, halimbawa kay puan ko yan yung technical training, kay puan ko yan yung karaman pa sa packaging. Sabi mo ko sa bago,
direkta kang maduman sa DOST o through DTI manggiraray? Dumang ka sir maano. Minsan Go Negosyo. si Go Negosyo na ang maano. Tapos minsan siya nang ma-request kung anong mga Kaipuhan. so si na resource person ang i-invite na. Sinda na kaya nang So, may posibilidad na kasi bago sa pigtaw kong example na kaipuhan mo yung sampulong piglis, Oo, pwedeng i-connect sinda ka na, ma-connect, oo. ma-facilitate. Oo. maano sinda. Siguro pag mo mga proposal, sa imo naman iyan. Apo, sa ano na iyan. Pero may tatabagan ka na. Kung kaipuhan mo ngayon in business proposal making na mga seminars, etc. Si DTI naman, DTI. si DTI naman ang maano kasi expertise ba ganun na yan sir na ano. Si Sir Eman kay mga tugang, dahil ko pa natos ko sa bago. Faculty member siya pa kang Entrep Department sa Tabaco Campus and then Master Entrepreneurship graduate niya. Kaya napag-urulan ini man ang saro sa ako man bilang Entrep graduate. Iyon man ang linya ni Sir Eman. So maliban duman Sir Eman sa nabagit mong mga skills training, itong mga technical training, Apo, etc. capacity Igwa pa, capacity building, igwa pang assistance na pinagtataos sa mga BMBS recipients na nyato sa ilaro. Ito lang sir, so BMBA. naka-define duman sa ano sa 9178 Sa Republic Act. Sa Republic Act na ano na mga possible na benefits na pwedeng i-explore kan sa tuyang mga BMBA, kang Barangay Micro Business Ning Enterprises. mga recipiente o beneficiary. Na, Halimbawa, Sir Eman, kuana, na-avail ko gabos. Naka-avail Apo. na akong trainings, Apo. technical, etc. Ano na yan ang obligasyon ko sa aram kaning lay? paano to sir actually ang ano ta bilang sarong negosyante sir sa perspective ko. Perspective Improve ng mo ang ano mo. recipiente kita. Improve mo ang negosyo mo. Kasi yun man ang way na makabayad ka sa industry sa ano pa na naging successful ka. Yun man ang objective kang programa. Oo, Yun nga, sabi mo, mailaw ta sa mainstream Oo. ni, nabiging party ka kang sarong ining grupo kan talagang mga negosyante nang nasa mainstream. Opo. Tapag sir nag-improve baga ang business mo. Ang ripple effect kaya mahal kang additional na tao. Oh, iyo tama. Oo. Sa So employment- tao employment magkaka-income ito, generation. employment generation. Tapos so in general pa-benefit sa imong society so mga needs nila Napo-provide mo. So, economic napo-provide mo. activity, naging Oo. contributory ka Opo. naman. Ito ang takong halos gabus baga na or sabihin tangayang may encourage mo si mga ano ang economic activity kan sa rong lugar ma-improve. Totoo yan. Sa Kasi kung kabilugan. gabos ngayon may mga purchasing power na ining mga tao sa barangay, di mas ano ninda so mga needs ninda na dahil no pwede para hagad nga sa so sa social services baga. Kasi maiwasan ta so less maiwasan ta yung pinag-apod na dependency ta sa ibang mga tabang na pighagad. kasi capacity tangani na sinda. Totoo yan. So yun ang garong sa sa mga obheto mo na pag na-integrate ta ining mga kasaradita na ini sa mainstream economy and then mataw ta sa inda, ang epekto kayan in the long run ang magbe-beneficio it's the community itself. Sa kabilugan ta. No? Opo, sa ano. So ang mapapacilitate lang sa mga government agency na ano. So kaya sinda Kumbaga alalayan ka alalayan sagud lang na tumindog ka na sa Opo. diri mo. So actually sir, ining ano BMBA 2 years lang ang ano niya. Tapos pag once na Ano sabi mo Sir Eman kang 2 years? 2 years From ang the years na validity kang certificate of authority. Okay. Tapos kung halimbawa yaon ka pa duman still sa threshold na 3 pwede ka pa mag-renew. Hanggang So long tira. as na Hanggang qualified tira. ka do. Wala man sir na kaya lang sinabing siguro di mo din na-assess niya 4 na taong ka ng BMB, 5 taong ka ng BMB, gano'n yung improvement. May mga arog ka nagigibon silang assessment. And then hilingon sa parameters, sa ina area ka medyo maluya. May mga arog ka na aspeto na, duman siya malaw kang intervention giraray. siguro po sir sa ano. Pag nag-apply po baga kita o sa ano ma-apply ka naman nga kang renewal. Isa-subject ka sa ano sa processing, sa scrutiny sa indo ngay ang kulang Evaluate sa ka. part na iyan kang ano Adumang ka. kaining ano tanganing at least ano pang pwede ngayang i-extend kang Sa bagay, nahiling ko magyan Sir Eman, sa ibang mga agency, i-assess ninda, and then after assessing, hay, nang weakness mo pa ako. duman From that na lang weakness, duman ka naman ma-interview. may intervention okay, naman mangyari. tanganing so maging independent na baga sir. So sindana talaga kung sano makapacitate mo na ining mga saradit na mga Bata ang business baga, negosyante. Sir Eman, baka man lang concentrate dyan sa financial, ano? Opo. Down, so, sabi mo nga sa production, igo Opo. kita sa marketing, igo kita sa administrative side. So, siguro, after na ma-evaluate yung mga aspeto na ni, tapos economic viability or contribution, dumanag ka igwag uri
contribution. I mean, intervention girara. Ano? Opo. Basta ang ano kang batas, 2 years ang ano niya. So certificate of authority 2 years, then Validity renewable ito. naman siya. Agar validity ito. Subject to renewal naman siya. Kaya lang dapat duman upon renewal, mamet magirari. So qualification and without any disqualification duman Ayun. sa ano mo. Di man paghiling duman sa ano, kung pira ng income mo, let's say, uy, 1 million ang income mo Uy, 2 million ang income mo, di ka nang kasabi. Di man paghiling duman sa financial. Nagsasubmit sin the sir Sa financial. nagsasubmit sin the sir ki ano, ki Financial statement. statement of asset. Naligaw ko lang sir Balance sa specific na ano sa BIR. Aha. Ta since exempted baga po sinda sa income tax, ang instead ba ITR ang isa ano ninda. So sarong klaseng form, Income tax statement ba of yun? assets. So manungod sa mga assets kang business. Statement of assets and liabilities. Duman mo mailing si okay. ano ninda. So pira ng network ka ini. Kung may growth ngayon, etc. So from first stage assets from mo ngayon. operation, duman na siya maano. So pag once na numinagpas ka na duman sa 3 million na threshold, di ka na i-renew ninda. Kasi Sahiling na ibig may sabihin, improvement. medyo na-improve na Pwede ka ngayon nang butasan, kaya mo na magsadiri. Apo, oo. Kaya noon tuminindog. Oo. Kasi nag 3 million above ka na ni. Duman, di mo na na-met si ano. Pero still, ang DTI, baka mandated mangyari. Kung halimbawa, may ano ka, may mga, sa Go Negosyo Act, kasi, although separate siyang ano, pwede ka man ano, kung anong mga pa-training ninda, pwede mo man siya i-avail kasi, pwede ka bilang negosyante or entrepreneur, pwede ka mag ano sa INDA na ano. Although, bako na specifically, under ka duman sa BMBA kasi, bako ka ng ano, dahil ka na duman sa qualification na Sa set kang requirements niya. ano. Po. Ang entrepreneur baga Sir Eman, dahil nakukontento sa negosyo. Ayun baga po, sir. Ano may bigay sabi diyan sa BMB na uy saro sa negosyo mo dapat ini yung entrepreneurial activity mo ini yung sarong entrepreneurial activity dahil na pwede magtulong. May nasasabi ba sa batas na saro lang, duwa lang or multiple business mo basta as long as nakuha mo sa gabos na requirements, let's say nga ding sarong negosyo, tindahan ki mga general merchandise, nga may piggery ka, nga may ano ka, may barbershop, youths, etc. Dahil sabi naman na gabos ito pwede mong i-avail sa BMBA. BMBA. Dahil separate dapat, business. Sarong business Saro na, lang na dapat business. bako dahil siyang ano apod kaya branch nga siya. Bako nga siya. At dahil pasaro-saro ngayang iba baga different businesses ano para mas dako lang income. Apo. At siyempre sabi nga subago iba kayang tindahan naka-registered siyang separate naka DTI sa business siya. Another business nga sabi nga iwa kang computer shop separate man niya siya. Apo. Para to identify nga the classification kang business. Iwa kayang poultry shop para ibay pa rin sahag nga industry Apo. man ito etc. Kung tulong business niya i-apply mo gabo sa BMB, bawal. Silent daw sir siya silent niya. siya. Opo, wala man siyang ang tig ano niya lang, garong may limitation lang duman sa dahil ka pwedeng mag ano nga kung iyan nga yung business na tig-register mo is a branch nga talagang ano ta kasi garo na hiling ko sa kabilugan man gilang ihilingon diyan kung brand maski branch pa yan kung duwa to low as long as day mo inabot so threshold tama ba ako? Opo, oo. Qualified ka pa duman. Pero as to duman sa query mo sir na kung sarong proprietor ngaya or sa entrepreneur tulo-tulo ang negosyo negosyo ngaya kung tulong ngaya patapuros baga may capital nga akong 10 million ay 3 million man sa na plan ngaya ano o nga 3 million sa na ini 3 million man 3 million man 3 million or sabi mo lang may 1 million na saturate ko so 1 million ano kasi sorry thousands pa lang sa bago 300,000 100,000 100,000 hanggang 1 million binanga ko siya para maka-avail ako kang BMB 3 million ba yung threshold? Tama ako? Alam mo, may 10 million ba? Sorry, nalibo. 10 million. Tig 3 million mo sa nangaya bawat negosyo. So 1 million nga, duman nga sa medyo lesser ang capitalization. Pwede yan. Sa imong pangaran, sa imong manggilan, you as a proprietor. Sa interpretation mo, sir, garong dahil na siya personal, ano ko lang ito, sir. Kasi, mostly baga, ang intention kang batas is tatabang ito. So, mga kasaraditan. Mga saradit na mga negosyante. Oo, garong, ano mo si, tangaling ma-avail mo lang ngayon si mga benepisyo. Although silent man siya dyan, ano? Dahil man siyang, nabanggit siya, ano? Pero siyempre sir, ma-reflect mangyari si pangaran mo doon sa business registration. Tulong ang pangaran niya.
Kung baka man siyang daing legal legal aspect na medyo legal concern, baka sa moral component merong aspect na meron sa ethics ang business magano. Pwede sir malawag siya duman sa ethics. Pero ang ko lang kay ni sir na so ang intention niya talaga duman sa mga kasaranitan Yun baga talaga sir ang tuloy, na kumbaga bako lang kitong sa mga siyempre ang iba diyan naka-establish na ang iba diyan sa mga startups Apo. and so on. Yun talagang intention niya. Apo. Dapat may encourage usually baga sir mga informal nasa informal sectors Iyo, working underground economy na minsan nga ni baga sir makuha lang ki barangay clearance to operate or clearance to operate Dyan sa sari-sari store barangay. tadyan man niya sa level kang wala man talaga siyang bako siya accounted duman sa list Totoo. of establishment Saka I think pag day sinargister sa detail, di man sila buda registrado sa BR, di man sila makapaghibong resibo. Yes, opo. Yun at sentensyon to ba sa sentensyon kang batas na yan, malawag sila sa mainstream. Opo. Kaning pag igwa silang resibo, medyo magangan ang transaction ta. Opo. That means you are legal Oo. and may May- juridical personality ka. Tama Opo. ba? Ining BMB baga sir encourage bako lang so natural person pati juridical person. Oo. Pag sinabing juridical person, yung pwede kang mag-transact sa ibang tao and then pwede kang makipag-transact maski sisay man kasi Apo. legal ang May legal operasyon mo. personality Legal po. personality. Pag sinabi tabang juridical person by fiction of law, si corporation is a juridical Yes, entity. juridical entity. So pwede siya certain rights kang natural person, pwede siya magbakal kay property, pwede siya so mga arog po kaya Acquisition kang property. pwede siya mag-engage sa business. So long as na ining mga juridical entity na ini or juridical person na masatisfy nila requirement kang batas na ito nga ni para ma-qualify sinda sa BMBA, makaka-avail sinda. Yun ni Sir Eman, sabi mo ko sa bago na may lawag sinda palit sa mainstream. Apo. Na kung anong talagang normal na practice sa negosyo na Dracula yan, so magpuna siya sa medium, small, medium, micro sir, micro, small, medium. I mean, kung micro sinda ko yan, 3 million below, papsirin na sinda sa small, medium, and then large. Apo. Yun ang practice talaga. Yun ang talaga doon. Dapat mailing baga sir development Yes, na. sa Kasi improvement. ang objective baga kayo is to hasten the economic development by ma-capitalize kita duman sa mga taong ini kasi sinda baga sir ang tigapud na sabi nga batas seedbed of the entrepreneurial pud kaya ni entrepreneurial ako na alda. Basta Masarap word kitang missing. Entrepreneurial talents. Yeah. So, ini mga kasaraditan Yan ang na ini, gigika na, nagiging sinda sir, nagiging source sinda kang entrepreneurial ideas. Kaya minsan kung ano-anong naisip nilang business idea na. Alam mo kung isipin to Sir Eman, ang entrepreneurship baga ang characteristic niya innovation, creativity. Apo. Actually kung yaon diyan man agad sa mga barangay ang kapinaunan, madakulaon ng Po, sir. proseso kang madakulaon ng entrepreneurial activity sa Opo, Pilipinas. kang- Siri magkantig sabi ni Seth Kasabago na pag abot sa human resource kung kay puwanta mo empleyado, bintay niya sa mga university, sa mga school kasi igwa lang makakuha aning human resource Opo. Parehas man kani para magkaigwan entrepreneurial business activity, dapat managad sa barangay magpuna Sa level po sa sir level kang kan sa barangay dapat community. maano na kung saan ba sir nasa grassroots level pa lang iyan. So duman pa lang kung ma-invest kita sa tabangan ta na sila. Tanganing ang ang growth din na. Pag ma-sustain kaya sir ang growth kaining mga barangay micro business enterprises. So eventually madakula ang economic activity kan sarong lugar. Naramdaman ko Sir Eman, konektado din sa SDG tabaga. May pika-capture din yung mga SDGs, Ayun, baga, sir. innovation, production, and decent jobs. Yun na reducing poverty. yan, no hunger, etc. yan. Captured na ini Ayun po gabos-gabos. sir, kasi kung halimbawa ma-encourage ta sinda mag-put up ki business, o di maka-employ sinda poverty alleviation, Yan, maka-counter mo na. So Mhm. hunger mo na Hunger. tayo, may sweldo sinda, tigtatawanan mo sinda ki purchasing power, makabakal kang mga pangangaipuan ninda. Saka yung number 1, no poverty, Opo. na-capture na. May trabaho na sinda, may pambakal ng may pagkakan, at least ayan. from paano na ibsan so Decent work. So talagang paghali sa SDG, yun na ini ang baligaro
implementation na talaga kang nakapalaman sa SDG ining Ambition 2040 and so on and so forth, aligned din sa BMBE. Apo, alos, ano sir, Parehas. although inibaga sir, kang 2002 pa ini, pero kung Pero- hilingon pero mo ang ano? direksyon ninda, pasiring dumaan. Mhm. Maski baga ang, so, alimbawa, ining BMBA, tapos go negosyo, 2016 dito, biglang nagkaturuhog na baga sir. Ayun, So, ang yun direksyon lang, ninda, ano, saro lang taro talaga. lang. Para, so, sabi, polisiya baga kang estado, mapaano ang economic Ayun. development, mapakaskas ang Oo. economic development. Nasa constitutional provision pati kayan. Sir Raymond, dakol pa ko daw ihapot kayo lang 2 minutes na lang. Tada sa Ay, po sir. Baka may mga idagdag ka pa Sir Raymond na data na diskutir kang time na nag-urong kita, pwede mong idagdag tabi o may mga parting statements ka pa tabi. May ano ko lang sir na gusto ko kung may ano sana sa ano na i-take advantage tayo ining ining batas na ini kasi dakol kita ang pwedeng ma-explore makukuha ang benepisyo kung i-register tan sa tuyang mga negosyo, mga salit na negosyo sa BMBE. So dapat i-take advantage tayo ini Yung mga kasi kababayan doon sa barangay Apo, sa oo. mga Tanganing at least rural areas. Apo. Saro pa sir, pasalamat man ako na ug kitang araw ganing programa na at least napapaabot ta sa mga nagdadarangog na may batas pala na araw kaini. So para ma-improve ta. So ano ninda? So economic status ninda by tawag dito mag-ano kaining mag-avail kang mga anong benepisyo. available na benepisyo buda insentibo na tigtataw sa tuyak ang gobyerno libre man sa na po ini so i-grab ta na po iyo man lang po ganun ta. Okay, with that, thank you Sir Eman Burser. Siya po ang sa tuyang guest na pagkaaga, faculty member kan Entrepreneurship Department sa BU Tabaco. Sa pangalan kan sa kuyang kapartner si Professor Seth Di Matera, inipan sa nung nakaribanan sa kudras 12 nin pagkauto sa Edgar Barameda. Nagpapasalamat kan sa inyong pagantabay hasta sa masunod na Miyerkules sa programang Pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Salamat asin Diyos mabalos. Sa indong nadangog ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan hatod sa Indokan Bicol University Extension Management Division. Kung saan ang kauswagan kan sa tong komunidad iyo ang sa tuyang